La categoria Rally B, primo clasificato Anacleto. Bravo! Bravo Stefano!